안녕하세요. 오늘은 팝콘 플레이입니다. 오늘은 인플리터 에어십. 인플리터니 이건 플레이한 건가? 오늘 해볼더니 이거는 해보는데 이sem는 스티븐 헬리가 해보는 수 있죠. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempted robbery, breaking yourself out of prison, even stealing a Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. Hey, how you want me to bring you in? 그리고 이거 뭐지? 뭐가 있어서 지어이 뻗지야. 뭐 시동까지 꺼버렸다. 자 다시 합니다. 네 이거는 그리고 째까 플레이. 열쇠 찾았다. 요거는 요거 아니고 엘리베이터가 아니고 컴퓨터 하자. 요거는 시크릿 파일. 그것이 조직의 비밀. 뭐지? 엘리베이터 하자. 엘리베이터. 뭐지? 그러면 생각났어. 안으로 들어가자. 오 고속 터졌다. 이거 뭐지? 텔레포터. 설마 어디 치는 거 뭐야 이게? 잠깐만. 설치자가 정신만이야? 강내는 점프해. My apologies, everyone. Had to deploy some invasive maneuvers. A flock of ducks flew by. 자 이렇게 돼서. Hey, you think you could let me out of here? Oh, thank you. 또 여기다. 삐. 뭐야 그 종이랑 변신했어. 뭐야 이게? 요거 생각나는데. 크레이지건. 이거 그러면 하프라이프 영화 하나 됐네. 너무 밀었어. 영화 하나 하자. 요거 하자. 뭘 그래서 정신은 아니야? 자 용을 하는지. 나 여자가지 있는. Hey you, stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault. What? He's gone rogue? Hey, no, 이제부터 네가 이거 알아야지. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to... 요거 쓸까? 요거 하자. 이제 액션부터. 액션.
액션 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 액션. 액션. 이거 하나 해야겠다. 야. 누나랑 할 수 없다. 누나랑 해낼 수가 없다고. Go. Evacuate everyone. I can take care of this. 뭐야? 프로토타입? There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Tokbek clan will be history. Oh. Orders, Captain? Let him go. 맞아요. What? 이제부터 인간합니다. 저는 생각했다. 나이스. 이번에 한냈더니 세상에 생각이 그랬습니다. 그러니까 이번에 하는데 에이코 MK2 삐 이거 이거는데 잠깐만 우주 와버렸네. 지금 우주 와버렸어요. 자 그러니까 암벨라 으아 네 이거는 쉘 삑 하이씨 네 그러네 있군. 이거 탱크 자 이렇게 돼서 그리고 이건 뭐지? 그러나 오늘 왜 일어났어? 이건 뭐야? 뿌. 야. 노. 하하하하. 공인데요 왜 썼어? 굿바이 하지 말라고. 빨리 하지 말라고요. 이거 뭐지? 고무고무인데? 고무고무하네. 아무튼 자 여기에 대해서 오레이첸. Hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing. 모자다 느낌인데. 오. 아. 그거 아니시죠? 그 제로 포인트 하자. 삐. 뭐 한 거요? 아니 어떻게 했네 이거? 저기요. 저기 있어요. Check, this is Charles. Check, this is Charles. Give you a heads up. There's a guy down there, a bad guy. So, yeah. Good luck. 이거 하자. 뭐래요? Hey, good job there. Oh, so we should probably look for something incriminating. Something that we can use to prove that they're criminals, you know? I mean, the whole point of this operation. All right, gentlemen. We've been tasked with developing new weapons for the clan. Any ideas? Yeah. Let's get it thinking. 뭐지? Right. 이제부터 내가 이거를 해야 되겠다. There. What do you 이제부터 내가 뭐 think 하는 you would 거야? do with 이런 Smith 생각이다. Rye?
What are you doing here, mate? Wife's just gone into labor. Take that escape pod behind you. It'll take 교가 you right to the 전에 될 거야. Go ahead. 어서 worry. We'll tell the 데려가. 어서 데려가. 아, 이거 뭐지? No, we can't do that. Why not, man? You do realize how much a solid gold cannon would weigh, don't you? Dude, we totally got enough power. What do you think, man? Well, I'm still kind of new here, so I'm not really sure what to say. Oh, hey, you see that record sign? Where it says records? That'd probably be a good place to look, right? Let me just, help you get across that gap. Huh? 찰스. Alright, here I come. 찰스 베리. 아, 이거는 풀폼? Okay, let me just, teleport this thing in here for you. 아이씨. 야, 텔레포트를 소개하여 기술들이. Alright, here it comes. 나이스. Cotton. Okay, press the 이거는 우리는 안 돼. Yeah, why don't you let me take care of this? 생선. 안 돼, 오징어 때문이다. 오징어 때문이었어. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. 저는 닌자. 자. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. 머리를 거민건. Oh, hello, Mr. Spider. Alright, you got some evidence. Oh, wait. There's no way you're getting through there. Lots of guys and there's lots of guns. That's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? Okay. 전원을 shut down 꺼라. power now. 뭐지? 고장난 버렸다. 아, 이렇게 되면 비행기가 추락하는구나. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? 이거. Okay, I'll reroute the power to a random room, that's fine. 안 돼. 안 돼. Alright, Henry, you're almost there. I'm right outside, so just open the bay doors and I'll get you on the chopper. 야, 너 뭐야? In, 잡았다. cargo bay. 화이트. 블랙. 다시 슬핑거스. 다시 바나나 폭탄. 요 바나나는 새로운 골로 보석. 이거는 되게 위험하네. 이거 또 완전 위험하다니까. 이거는 하네. 오. Hey, there's a button on your earpiece. You should press it. 빵. 야. What's 이게 going? 무슨? 잘 갔어요. 힘. This could be a problem. 미션 컴플릿. 있는 지점 성공했으면 메인으로 갈까? 네, 알겠습니다. 여러분 많이 보셨죠? 그러면은 일본 없는 임플랜트 연식을 하겠습니다. 그러면은 이제 헬리스 팀 2021년 4월 21일 매주 일요일 오전 10시 만나요. 다음 시간에 또 만나요.